teile võrkpalli täna. Siis alt servi. Hoiad vasakus käes palli. Parem käsi on sirge ja rusikas. Ja natuke enne servi. Ise ette kaldes olema, et saaks. Vahel jääks kuskõik üle. Järgmisena õpetame siis ülalt serv, et ta läheks planeerida. Läheks näe, et pall hakkab, peame vastasi poole mõnekud liikuma. Vastasi on kohe raske. Oluline see, kus on see palli auk, et see jääks külje peale. Ükskõik, kes paremale poole ja vasakule poole. Nüüd õpetame siis hüppelt servi. Hüppelt servil on kõige tähtsam üles vise. Kui see läheb oma metsaga, siis ei saa väga head servi on tulla. Ja väga palju keskenduva. Ennem mina keskendun vähemalt 5 sekundit ennem. Ülalt sõõdul tuleb tekitada enda silmade kohta täpselt selline koht, kus saab pall tulla. Kera moodi asi. Vahuks täpselt sulle siia ja näpud tuleb hoida hästi tugevad. Ja sama ajal, kus sööd toimub, et silm põlvedest kõverdama ja üles tõusul lähed käed sirgeks. Näitan kohe ette. Pall tuleb, talla, läks. Näitan veel ühe kõra. Alt sõõdu on väga tähtis jalge tasem. Saab seda, et natuke neist pool peab olema vasak jalg. Parem jalg on siis tagab. Ja pall tuleb, on samamoodi nagu jalgpallis. Et sa natuke pead seda suretama selle palli. Jalgpallis samamoodi tõmmad alla. Nii, võrkpallis sa tõmmab selle kätega. Kükitad sama ajal ja lased alla. Abiline viskab mulle palli praegu.